15 ac adnodau 116 heddi, ond y bore yma 11 hyd at 20, siwr fod. Ac meddai, yr oedd dyn a chanddoddau fawr. Dywedodd yr engaf ohonynt wrth ei dan, yn had, dyro I mi'r gyfran o'r ystafell, sydd I ddod I mi, a'r anodd yn ei eiddo rhyngddynt. Ni wedi dechrau edrych ar y benod hon gyda'n gilydd. Benod sydd yn cynnwys tair dameg enwog iawn o eiddo yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r drydydd bregaeth wrth I ni fynd trwy'r benod gyda'n gilydd yn y cyntaf, yn y bregaeth gyntaf, fe fuon ni'n edrych ar y cyd-destun gan bwysleisio fod deall y cyd-destun yn holl bwysig I ddeall y damhegion. Chi'n cofio gobeithio, mae cyd-destun oedd cyhuddiad y Pharisëaid a'r ysgrifenyddion yn erbyn yr arglwydd Iesu Grist. Mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn cydfwyta gyda hwy. Mae'r tair dameg mewn ymateb i'r cyhuddiad yna. A llyfarwyd yr damhegion hyn mwyn addysgu y Pharisëaid a'r ysgrifenyddion. I bydd nhw, ond nid yn unig I bydd nhw, fe lefarodd hyn ynglyw y Pharisëaid, y publicanod a'r pechaduriaid, a'r bobl yn gyffredinol. Felly roedd I bawb I glywed. Felly mae ei fi hefyd. Wythnos diwethaf, fuon ni'n canolbwyntio ar y ddwy dameg gyntaf. Y ddwy yn debyg iawn i'w gilydd a'r un ergyd sydd gyda'r ddwy, fel gyda'r trydydd, sef fod Duw yn llawenhau pan mae pobl pechaduriaid yn troi ato fe mewn edifeiriwch. Fe roi adnod I chi, falle yn gyfarwydd chi, falle hefyd yn gyfarwydd I chi o'r Hen Testament, o lyfr proffwydoliaeth Ezekiel 33 ac adnod 11. Dywed wrthynt, cynwired am bod yn fyw, medd yr arglwydd Dduw, nid wyf yn ymhyfrydu y marwolaeth y drygionus, ond yn hytrach ei fod yn troi o'i ffordd ac yn byw. Trwch, o'ch ffyrdd drwg, paham y byddwch mewn, o di Israel. Dyna beth mae Iesu Grist yn ymhelaethu arno fe. Dyna'r gwirionedd mae Iesu Grist yn dysgu yn y damhegion. Dim byd newydd. Roedd y Pharisëaid a'r ysgrifenyddion heb ddeall. Yr un Duw yw Duw yr Hen Testament a Duw y Testament Newydd. Dydy Duw ddim yn ymhyfrydu. Dydy ddim yn cael unrhyw bleser y marwolaeth yr aniwiol. Dydy Duw ddim wrth I bodd yn cosbi neb. Mae yn danfon pobl I uffen, ond dydy ddim o gwbl yn ymhyfrydu yn gwneud hynny. Gwell ganddo fe o lawer pan mae pobl yn troi.
ato fe, ac mae'r apel trwch, trwch, o'ch ffyrdd drwg. Trydydd, Dameg, felly. Dameg sy'n cael ei alw fel arfer wrth y teitl y mab a fradlon. Mae rai yn dweud nid y teitl gorau. Nid jyst achos bod y gair a fradlon falle ddim yn gyffredin, ond falle nid y teitl orau. Ta beth, falle byddai fel mae y fan hyn, y mab colledig yn well teitl. Falle gwell teitl fydd, bydde Dameg y ddau fab colledig. Neu falle well fydd, teitl gwell ar y Dameg, falle byddai y tad dosturiol, y tad trigarog, y tad gariadus. Ond dyn ni'n gyfarwydd a'r peth fel Dameg, y mab a fradlon. Unwaith eto, mae'r Dameg yn pwysleisio yr un wers. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn ymhelaethu. Mae e'n rhoi mwy o gig ar y gwirionedd. Mae e'n datblygu y gwersi, y wers, yn ymestyn y peth. Ac ar y diwedd mae'n dod â'r peth yn ôl at y Pharisëaid a'r ysgrifenyddion fel ergyd ac fel apel iddyn nhw hefyd. Mae yn Dameg enw, un o'r enwocaf o eiddo'r arglwydd Iesu Grist. Chi'n gwybod, roeddwn ni'n meddwl wrth baratoi pa mor adnabyddus yw'r Dameg erbyn hyn. Ond dydw i ddim yn gorddweud, dydw i ddim yn gorddweud. Wi'n meddwl bod yna genhedlaeth erbyn hyn sydd ddim yn gwybod. Meddyliwch am hynny. Mae yna genhedlaeth o bobl yn ein gwlad ni. A ddim jyst plant bach nawr. Mae yna genhedlaeth sydd ddim yn gwybod am y mab y fradlon. Petai ni'n gofyn nhw beth yw'r mab y fradlon, bydden nhw'n gwybod. Dyna gwir. Mae hynny yn drist fi'n cofio'n ysgol 20 mlynedd yn ôl erbyn hyn. Bod mewn undeb Cristnogol a dod ar draws pobl ifanc oedd ddim yn gyfarwydd. Beth neis am hwnna, oedd beth ffres bod ni'n gallu esbonio iddyn nhw. Ond nhw byth oedd yn syndod i fi. Oedd nhw'n 15 mlynedd oed a nhw eriod wedi clywed y stori hyn. Wel, dyw ddim yn syndod i ni ydy oherwydd le dysgon ni. Wel, yn yr ysgol Sul. Does dim ysgolion Sul. Le dysgon ni yn y cwrdd. Dyw pobl ddim yn mynd i'r cwrdd. Le dysgon ni falle yn yr ysgol. Dyn nhw ddim yn dysgu yn yr ysgolion nhw. Yn edrych chi'n y peth yn difyr. O'n i'n meddwl, pryd oedd y trwyddethau ni'n gael bregaeth ar y mab y fradlon. Nid bod fi'n berniadu wrth hynny, ond jyst cwestiwn ddiddorol. Tyber os ych chi atebwch fi ar y diwedd. Pryd oedd y trwyddethau chi'n cofio bregaeth fan hyn ar y mab a fradlon. O'n i'n scratcho, o'n i'n crafu mhen wrth feddwl pryd oedd y tro diwethaf. Mae'n stori hynod yn dydy. Mae'n stori hyfryd. Mae hyd yn oed bobl sydd ddim yn Gristnogion yn canmol, yn rhyfeddu at ddaw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n stori sy'n cyffwrdd chi. Pob tro fi'n darllen y stori, fi'n cael ei anodd darllen heb iddo fe gyffwrdd a fi. Ac am hynny, mae'n rhywbeth fel pregethwr fi'n ofni a pregethu arni.
Oherwydd I chi ddim moyn sbwylio y peth. Mae'r peth mor werthfawr. Ond dyma ni. A mae cymaint o fanylion yn y Dameg. A pob manylydd, nid yn unig yn ychwanegu at y stori o ran crefft, o ran dawl, ond pob manylydd ni chi'n teimlo yn dwy'n rhyw wirionedd ysbrydol I ni. Mor werthfawr. Ac allan ni fynd trwy pob manylydd gyda'n gilydd. Ond wedi dweud hynny hefyd, mae'n rhaid cydbwyso hynny trwy dweud fel ni wedi dweud o'r blaen, mae modd mynd dros ben llestri, ac mae modd cam ddehongli hefyd. A mae bobl wedi. A mae bobl dal I wneud. A fe gewch chi bob math o bethau twp ac anghywir yn dod o'r Dameg, oherwydd yw bobl ddim yn cadw at y cyd-destun ac at weddill y Testament newydd. Ni'n gwybod beth yw'r wers. Ni wedi dweud sawl gwaith. Gobeithio chi wedi dysgu hynny erbyn hyn. Gwers y Dameg yw llawenydd Duw. Llawenydd Duw. Mae Duw yn cael llawenydd. Meddyliwch am hynny. Gobeithio bod chi meddwl am hwnna. Ydych chi'n meddwl am Duw? Yn llawer. Falle ni ddim yn cael y picture o Duw fel yna. Falle ni'n meddwl am Duw fel rhywun difrifol. Rhywun diflas. Mae Duw yn Duw llawer. A fi'n gwybod bod yna pethau anodd fan hyn. Achos dydy Duw ddim fel ni. Dydy Duw ddim o emosiynau fel ni. Duw ddim yn chwit-chwat fel ni. Mae llawenydd Duw yn gyson ac yn berffaith. Ond mae Iesu Grist yn dweud wrthyn ni fod Duw yn cael llawenydd. Dyma'r peth sydd yn rhoi llawenydd iddo fe. Gorfoledd iddo fe. Pryd mae Duw yn cael llawenydd. Ond pan mae un pechadur yn edifarhau. Edifarhau. Edifeirwch. Beth yw e? Dyna sy'n rhoi llawenydd I Dduw. Pan mae rhywun yn edifarhau. Dyma'n hangen ni. Yn rhaid I ni edifarhau. Wel, beth yw e? Beth yw edifeirwch? Yn y Dameg hon, mae'r arglwydd Iesu Grist yn darlunio ni. Beth yw edifeirwch? Dyw e ddim moyn I ni fod mewn tywyllwch. Yn y ddwy Dameg gyntaf, dydy ddim wir yn esbonio beth yw edifeirwch. Yn y ddwy Dameg gyntaf, mae Iesu Grist yn disgrifio gweithgarwch Duw yn achub. Duw yn creisio pechadur. A mae hynny'n rhoi llawenydd iddo fe. Ond mae Iesu'n dweud, hyn sy'n rhoi llawenydd pan mae pechadur yn edifarhau. Ond bydd ddim wir wedi esbonio beth yw edifarhau. Ond yn y drydydd, mae'n mynd ati nhw. I ni ddeall. Mae rhaid I ni ddeall. Ie, mae'r damhegion am llawenydd Duw. Llawenydd Iesu Grist. Ond mae pechaduriaid yn edifarhau. Ond beth yw edifarhau? Ddim syniad y bobl. Beth yw edifarhau? Ddim syniad. Beth yw e? Beth yw ein cyfrifoldeb ni? Yn y ddwy gyntaf, ni'n gweld gweithgarwch Duw fel wy'n dweud. Ond nawr, mae rhaid ni ddeall, yn yr achubiaeth yna, mae cyfrifoldeb I ni. Ie, Duw sy'n cymryd y cam cyntaf. Duw sy'n wastad yn cymryd y cam cyntaf.
Ond mae'n gyfrifoldeb i ni. Mae'n rhaid i ni enni barhau. Ond heddi, ni ddim yn ei edrych ar enni barhau. Heddi, ni'n mynd i edrych ar air arall. Bore yma hyn. Byddech chi aros am mae'n bynnag tan yr ateb, am yr ateb i beth yw wedi feirwch. Bore yma ni'n edrych ar air arall gyda'n gilydd. Mae'r gair hynny wrth gwrs i pechod. Pechod. Oherwydd, dylech chi ddim deall edi feirwch heb ddeall pechod. Ond mae Iesu Grist yn gwybod hwn. A mae Iesu Grist moyn i ni ddeall hyn. Mae moyn i ni ddeall gyntaf beth yw pechod, ac os nag ych chi'n deall ac yn gwybod beth yw pechod, byddwch chi ddim yn eddi farhau. Achos byddwch chi ddim yn gweld angen i eddi farhau. Felly mae'n rhaid arafu a dechrau ar y dechrau gyda beth yw pechod. A dyma mae'r arglwydd. Mae'n gwybod. Dyma mae'n disgrifio mor dda yn y Dameg. Dyma mae'n darlunio i ni. Ddim yn rhywbeth neis i darlunio, ond mae'n darlunio fe mor dda i ni. Pechod di. Cyflwr di. Mae rhaid i ni weld yn cyflwr o flaen Duw. Beth yw pechad? Rwy'n yn neboedd am un pechad a eddi farhau. Beth yw pechad? Beth yw pechod? What is sin? Nawr falle yw'r rhaid chi wedi clywed yn ystod yr wythnosau heibio ynglyn â, be wedyn ni, yr mwstwr trwbl sydd wedi bod yn eglwys Anglicanaidd. Bod nhw'n dod at ei gilydd yn nhw ar ysgobion. O'r draws y byd, mae'r eglwys Anglicanaidd ar draws y byd i gyd. A Justin Welby, archerwydd, arch esgob, Caergaint, yw'r prif arweinydd. A maen nhw'n dod at ei gilydd o bryd i'w gilydd. A falle chi wedi clywed fod yn bwnc llosg yn ystod yr wythnosau heibio ynglyn â wrywgyddiaeth. A rhywbeth o'r enw datganiad Lambert, 98, 1998. Roedd yna datganiad pryd ni, bydd e'n Saesneg, jyst er mwyn bod yn fwy cywir. Is gay sex sin? Nôl yn 98, oedd yr eglwys wedi datgan hynny fod gay sex yn sin, yn bechod. So, oedden nhw moyn trafod rhan o'r eglwys Anglicanaidd am ddal hyn, rai am wrthod hynny. Is it sin? Ydy yn bechod? Wel, beth yw pechod? Beth yw pechod? Dyna sydd gyda ni fan hyn. Ni wedi gweld y gair yn barod, ydyn ni? Ni wedi gweld yn adnod 1. Ac yr oedd yr oll bybl canod a'r pechaduriaid yn nesau ato fe. Fyna, roedd yn enw Dilornis. Yr enw roedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn defnyddio am y bobl hyn. Oedd yn amlwg gan boeso pechaduriaid enw. Dyna'r peth am bechod, ein ni'n gweld yn dda mewn pobl eraill. Ond ni ddim yn gweld yno ni. Ond fe wedodd C.S. Lewis yn dod siarad oedd am falchder, fe wedodd am falchder
Mae'n rhywbeth i ni'n gweld yn dda ac yn cysau mewn pobl eraill, ond dyn ni ddim yn gweld yn dda yn ni yn un. Wel, gellu dweud yr un peth am bechod yn gyffredinol. Dyn ni'n gweld yn dda mewn pobl eraill, ond dyn ni'n cael trafferth i weld yn o'n ni yn hun. Mae hynny'n drist. Dyna pam mae eisiau gair arno ni. Mwyn chwilio. Mwyn dangos i. Beth yw pechod? Beth y'n ni'n golygu? Beth mae Iesu Grist yn golygu? Wrth pechadur, pan mae'n dweud un pechadur sydd yn edifarhau. Fi am nodi 6 pheth heddi am bechod. Ynglŷn ag yn codi o'r Dameg, wrth i ni fynd trwy'r Dameg gyda'n gyd. Jyst yr rhan gyntaf heddi. Dyna mwyn i ni ddeall 6 pheth, 6 eg sydd gen i. 6 w, meddwl, ar gyfer hyn. Wrth i ni fynd trwy'r Dameg. A fi'n meddwl bod yma byddwn jyst cael cyfle neu un ohonyn nhw. So, un bore yma, 5 prynawn yma gobeithio. Yr eg cyntaf. Gwrthod. Gwrthod. Ni'n dechrau fan hyn. Ac ni'n dechrau gyda hanfod pechod. Adnod 11. Ac meddai, yr oedd dyn a chanddo ddau fab. Dywedodd yr ieuengau ohonynt wrth ei dad, fy nhad dyro i mi'r gyfran o stad sydd i ddod i mi. Stori am ddyn sydd gyda ni, wrth gwrs, a chanddo fab. Wel, 2 fab, ond dyn ni ddim yn ei canolbwyntio ar yr ail fab yna. Heddi. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn ddiddorol yn dechrau gyda'r ifanca, gyda'r ail fab. Mab a thad. Nawr beth mae hynny'n awgrymu cyn yn god i mynd unrhyw bellach i fewn i'r Dameg? Mab a thad. Wel, mae'n awgrymu 2 beth i ni, dwi'n sydd. Mae'n awgrymu perthynas ac mae'n awgrymu dibyniaeth, dependence. Mae mab yn ddibynnol ar ei dad. Mae unrhyw fab yn ddibynnol ar ei dad. Popeth oedd gan y mab, mae wedi cael oddi wrth ei dad e. Popeth sydd gan y mab yma, mae wedi dod o'r tad. I fywyd i ddechrau, ydy? I fywyd yn amlwg, i fywyd llythrenol, corfforol, biolegol, mae wedi dod o'i dad e. Ef i dad e, bydde fe ddim wedi cael ei fywyd e. Popeth ers hynny hefyd. Mae wedi cael o'i dad. Nad yw yn dweud ar y dechrau fan hyn, does dim byd i wneud i ni amau fod y tad yma yn dad da sydd wedi rhoi pob gofal, pob cynhaliaeth i'w fab e.
popeth mae wedi cael, mae wedi dod o'i dad. O beth ddylai agwedd mab fod at ei dad? Math dad. Wel, diolchgarwch, harch a chariad. Bydde hynny'n ddisgwyliedig. Bydde'n ddisgwyliedig yn yr diwylliant yma yr oedd yr arglwyddiad sy'n siarad am Pechod. Mae e nawr hefyd yn y dwyrain, fwy na gyda ni. Mae raddau gyda ni. Ond bydde meibion yn rhoi parch i'w dadau. Chi'n disgwyl yn y perthynas rhwng mab a tad. Ond na, dyma'r sioc gyntaf yn y Dameg. Dywedodd yr iengaf ohonynt wrth ei dad. Had, dyro i mi'r gyfran wrth y stad sydd i ddod i mi. I chi gyd yn gwybod, ar farwolaeth tad, y byddai'r ystad a'r etifeddiaeth yn cael ei rannu rhwng meibion. Byddai'r hynna yn cael dwbl, felly yn yr achos hyn, byddai'r hynna yn cael 2 allan o 3, a'r ifanc yn cael 1 allan o 3 o'r etifeddiaeth y stad. Ond dyw'r mab yma ddim moyn aros tan bod ei fab, tan bod ei dad yn marw. Mae moyn ei ran nawr. Mae'n debyg yn y gwreiddiol, y ffordd mae'r arglwydd yn Iesu yn dweud. Mae'n eitha, beth yw'r gair? Mae'n eitha yn Saesneg fysach chi'n dweud ro neu crwd. Mae'n eitha cignoeth. Y ffordd mae Iesu Grist yn dod i'r geiriau hyn mewn i eiriau y mab. Fy nhad, wel, mae hwnna'n sôn o'n barchus, ond dyro i mi'r gyfran wrth y stad sydd i ddod i mi. Mae'n mynd rhywbeth fel hyn. Ro'r stwff i fi. Y stwff nawr. Y stwff sydd i ddod i fi. Ro fe i fi nawr. Yn amharchus. Dyw e ddim yn gallu aros i'w dad farw. Llythrennol, dydy e ddim yn gallu aros i'w dad farw. Mae e'n dweud wrth ei dad, bob pwrpas, ti well i fi yn farw nag yn byw. Y fath amharch, y fath aniolchgarwch, y fath haer llygrwydd. Mae moyn stwff i dad nawr, ond dyw e ddim moyn i dad. Dyw e ddim moyn y berthynas. Mae moyn y stwff, ond dyw e ddim moyn y perthynas. Mae'n gwrthod hynny. Gwrthod hynny. A ffrindiau, dyma hanfod Pechod. Gwrthod Duw. Gwrthod rhoi i Dduw. Beth mae Duw yn haeddu? Gwrthod fod yn ddiolchgar i Dduw. Gwrthod rhoi ein hanrydedd ni i Dduw. Gwrthod rhoi i Dduw yr addoliad mae e'n haeddu. Gwrthod cael perthynas gyda Duw.
Mae'r arglwydd Iesu Grist, fel i chi gyd yn gwybod, yn mynd i ddisgrifio Pechod ar ei weithaf. Dyna beth mae'n neud. Mae'n mynd i ddisgrifio'r pechadu'r gweithaf ar betai, wrth iddo fe mynd mlaen. A ar ei fwyaf weithafol, mwyn dod â'i bwynt drosto. Ac efallai i ni'n meddwl, wel, dydy ddim yn disgrifio ni. A mewn un ystyr, chi'n iawn, dydy ddim yn mynd i ddisgrifio rhywun fan hyn. Mewn un ystyr. Ond ffrindiau, mae hyn yn wir amdano ni gyd. Mae hyn yn berthnasol i ni gyd. A dyma'r pwynt y bore yma. Dyma beth sydd yn bwysig am y neges y bore yma. Dew yw'r tad yn dyfa yn y stori. Ni'n gwybod hynny. Fel oedd y mab yn dibynnu ar ei dad yn bobl. Ni'n dibynnu ar Dduw am bopeth. Dduw sydd yn rhoi popeth i ni. Dduw. Popeth da fydd y Beibl. Dduw sydd yn rhoi ein. Mae bob anadl i chi'n cael yn dod oddi wrth Dduw. Mae pob curiad calon i chi'n cael yn dod oddi wrth Dduw y bore yma. Mae unrhyw dalent i chi wedi cael yn dod oddi wrth Dduw. Popeth da yn dod oddi wrth Dduw sydd yn dda, rhyfeddol, tuag atyn. Os felly, be mae Duw yn disgwyl? Wel, mae'n disgwyl mwyn i ddiolchgar. Mae'n disgwyl yn bod ni'n ei addoli e. Mae'n disgwyl yn bod ni'n rhoi'r anrhydden iddo fe. Mae'n disgwyl, ffrindiau, ein bod ni'n meithrin perthynas gyda ni. Dyna beth mae'n moyn. Dyna beth mae pob tad moyn. Oddi wrth mab perthynas. O'r cwestiwn yw hyn, ydyn ni? Ydyn ni? Ydyn ni wedi rhoi y pethau hyn i Dduw? Disgwyl Eisteddfod yn ystod wythnos sydd wedi mynd heibio, fel chi gyd, rhyfeddu at y talent. Talent rhyfeddol yn ein gwlad ni. Faint o'r bobl yna sydd wedi anrhydeddu Dduw? Sydd wedi rhoi diolch i Dduw? Sydd yn gogoneddu Dduw am beth mae wedi rhoi? Falle chi wedi edrych ar gemau Gymraeg wlad. Eto, rhyfeddu a talentau pobl. Faint ohonyn nhw sydd wedi rhoi gogoniant i Dduw am eu talent nhw. Lot o bobl ifanc yn ddiweddar wedi graddio gallu ganddyn nhw. Faint sydd wedi rhoi'r diolch a'r clod i Dduw. Faint sydd yn meithrin perthynas gyda Dduw. Am bod Dduw mor dda iddyn bob dydd. Wedi dod trwy pandemig. Dyw e ddim mor ddifrifol nawr, y Covid. Faint sydd wedi rhoi diolch i Dduw am ein cadw trwy'r cyfnod hyn. Dyma'r peth, ffrindiau, gael ddarllen rhyfeiniaid i chi. Dyma Paul yn rhoi bys ar y peth. Rhyfeiniaid 1 ac adnod 21. Oherwydd, iddynt wybod am Dduw. Dyma beth yw pechod chi'n gweld mewn Paul. Nid ydynt wedi rhoi gogoniant na diolch iddo fel Dduw, ond yn hytrach wedi troi ei meddyliau at pethau cwbl ofer ac y mae wedi mynd yn dywyllwch arnynt yn ei calon ddeall.
Fel ffrindiau ni'n dueddol I feddwl am bechodau fel llofruddio a phechodau anfoesol rhywiol, byw na fradlon fel sydd I ddod yn y Dameg. Ond beth wi am bwysleisio yw hyn, ffrindiau, pechod yn y bod. Yw gwrthod Duw. Gwrthod Duw yn ein bywyd. Anwybyddu Duw. Ddim yn meddwl am Duw. Peidio rhoi diolch I Dduw. Peidio meithrin y berthynas yna a Duw. Peidio I anrhydeddu fel y dylswn. Ddim moyn I gwmni. Digon hapus. Fel y mab yma. Ro'r stwff I fi, ond wi ddim moyn ti. Digon hapus I gael y stwff di Duw, ond wi ddim moyn ti yn y mywyd I. Gad llonydd I fi. Gad I fi fynd fy ffordd fy hun. Ni fynwn I hwn. Lywodraethu arno ni. Dyna anfod pechod, ffrindiau. Dyna beth sydd wrth wraidd. Dyna sydd yn hyll yng ngolwg Duw. Dyn ni'n byw fel hyn. Gad llonydd arno. Wi ddim moyn ti. Ddim yn bach ar ei sydd, ond wi ddim yn mynd I fyw. Wi ddim yn mynd I gael perthynas. Wi ddim moyn ti ddod mewn. Wedes I fod yna sioc ar ddechrau'r adnod, ond mae yna fwy o sioc ar y diwedd. Fy nhad dyro I mi'r gyfran wrth y stad sydd I ddod I mi. Beth byddai'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn disgwyl? Wel, byddwn nhw'n disgwyl hyn, a dywedodd y tad wrth y mab, rhag dy gwilydd di. Siarad yn y dad fel yna. Gofyn I fi am y stwff sydd I ddod I ti. Byddai'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion a phaw arall yn disgwyl unrhyw dad anrydeddus sydd dweud, cerraw fyna, wy'n mynd I roi cerydd I ti. A dy bwrw di am y fath beth gywilyddus I ddweud. Yn sgwrwch beth mae Iesu I ddweud. A ranodd ynddo. Mae eiddo yn ddweud. Beth yw hyn? Beth yw hyn? Bod dyn ni yn gwrthod Duw. Yn gwrthod roi Duw. Fe mae Duw yn haeddu oherwydd mae'n byw mor dda I ni. Duw parhau. Parhau roi. Parhau roi o'i stwff. Parhau roi o'i ddoniau I ddynion. Rhai sy'n anwybyddu. Rhai sy'n gwrthod cael perthynas ag e. Gwrthod roi'r anrhydeddu dy. Mae Duw dal yn roi. Dal yn roi. Chi'n dweud pam? Pam mae Duw dal yn roi iddyn nhw? Os ddim ateb gen I hynny. Heblaw am fod Duw yn hael. A fod Duw yn amneddgar. A fod Duw yn raslo. Duw yn dindych am ei. Ni. Ranodd iddo. Gwbl. Os ydych chi'n meddwl bys y mab yn dweud ar ôl hynny. Wel, ydw I moyn gadw fa, dad. Sy'n fod yn rhoi cymaint y hynny fi nawr. Os ydych chi'n meddwl bys yn dweud cymaint yn môr, dad. Mi'n mynd aros fyny. Gyda ti. Os ydych chi'n meddwl bys y pobl yn dweud. O'n nhw'n parhau. I anwybyddu. Parhau. I wrthod. Ffrindiau pechod yw hyn. Pechod yw hyn. Pechod yw hyn. Ddim ymateb I Duw. Peidio I ogoni. Peidio I gael. Ydyn ni, ffrindiau, wrth I fi ddod I ben. Ydyn ni'n gwrthod Duw. Fel wedes I. Falle does dim pechodau ryfygus fel I ni'n gael nhw. A dyma hanfod pechod. Chi ddim moyn Duw. Chi ddim yn I adael Duw I sboilio pethau I chi.
Gyda mwyn perthynas â hi. Os eisiau ni wedi farhau am hyn, bore yma. Yn Gristion y bore yma. Ond eich chi'n aiog o hyn. Am eisiau wedi farhau. O ran eich sancteidiad personol. Eisiau chi o fynd o flan Duw a dweud. A rwy'n flin. Am beidio meithrin y perthynas yma ti. Ti yw'n had i. A bydd yn un agosach ad ti. Mynd pellach. Cyfamodi gyda Duw bore yma. I feithrin perthynas gydag i. I anrhydeddu yn wyth. I ogoneddu yn fwy yn ein bywyd. I ddweud gyda Williams at y cilyn. Na foed fy mywyd. Bellach mwy yn eiddo i mi wylio. Yn treulio fy munudau i gyd. Yn glwyd i ymharglwydd cyd. Amen. 400. Pumdeg. 400. 50.